iVola i Paula na iApositolo vei Tito, wase 1. Koi au ko Paula, na italatala ni Kalou, kei na iapositolo i Jisu Karisito, ena vuku ni nodra vakabauta sa digitaki ira na Kalou, kei na vakatusa na ivakavuvuli dina sa vaka na lotu, me vakanuinuitaka na bula tawamudu, o koya sa yalataka e liu na Kalou, o koya sa sega ni lasu rawa, a sa qai vakatekivu e muri ko vuravura. A sa qai vakaraitaka na nona vosa ena kena gauna ni sa vunautaki, kau sa lesi kina meu ia me vaka na nona vosa na Kalou na noda iVakabula. Vei Tito, na luvequ dina, me vaka na vakabauta sa tu vei keda kece ga. Me sa nomu na loloma, na yalololoma, na vakacegu, mai vua na Kalou ko Tamada kei na Turaga ko Jisu Karisito na noda iVakabula. Au a laivi iko mai Kiriti, mo vakadodonutaka na veika sa vo, ka mo lesia na italatala qase ki na veikoro yadua, me vaka kau a vakarota vei iko. Kevaka e dua sa sega ni cala, sa vakawati vakadua, a ra sa vakabauta ko ira na luvena, a sa sega ni beitaki vei ira na ivalavala vakatani, se na talaidredre, ni sa dodonu me tawa cala na italatala qase, me vaka sa italatala ni Kalou, me kakua ni domoqa, me kakua ni dau cudrucudru, me kakua ni dau gunu waini, me kakua ni dau veiba, me kakua ni dau domona na iyau vakasisila, me dau vakacegui ira na vulagi, me dau lomani ira na tamata vinaka, me yalomatua, me yalododonu, me yalosavasava, me dau rawa na yalona, me taura matua na ivakavuvuli dina sa vakavulici kina, me rawata ko koya me vakarota na ivakavuvuli sa vinaka, ka vunauci ira tale ga era sa vosa vakatani. Ni ra sa lewe vuqa era sa ivalavala vakatani, era sa dau talanoa wale ga ka dau veivakaisini. Era sa vaka kina vakalevu ko ira na cili. Ia ka sa dodonu me ra vagalui, ni ra sa vakacalai ira kece na lewe ni vale eso, ni ra sa vakatavulica na ka sa sega ni kilikili ena vuku ni yau vakasisila. E dua vei ira, na nodra parofita, sa kaya, a nodra itovo ga na kai Kiriti me ra dau lasu, era manumanu ca, era sa dau kana ka vucesa. Sa dina na itukutuku oqo, o koya oqo mo qai vunauci ira vakararawa, me vinaka kina na nodra vakabauta, me ra kakua ni nanuma na itukuni wale ga vakaJiu, se na nodra veivakaro na tamata era sa lesu tani mai na ivakavuvuli dina. Sa savasava na ka kece ga vei ira era sa yalosavasava. Ia vei ira era sa dukadukali ka sega ni vakabauta, sa sega na ka sa savasava. Ia sa dukadukali na nodra lewa e loma kei na yalodra. Era kaya era sa kila na Kalou, ia ena nodra ivalavala era sa cakitaka, ni ra sa tamata vakasisila, ka talaidredre, ka sega ni yaga ki na dua na cakacaka vinaka. Wase 2. Ia ko iko, mo tukuna tiko na veika sa kilikili kei na ivakavuvuli dina. Me ra yalomamakutu ko ira na qase, me ra yaloqaseqase, me ra yalomatua, me vinaka na nodra vakabauta, me ra lomasoli, me ra dau vosota. O ira tale ga na yalewa qase, me ra dau ia na ivalavala sa kilikili kei ira era sa yalosavasava, me ra kakua ni dau veibeitaki vakailasu, me kakua ni dau gunu waini, me ra dau vakatavulica na ka vinaka, me ra vakayalomatuataki ira na yalewa era tamata bula, me ra lomani ira na watidra, me ra lomani ira na luvedra, me ra lomavuku, me ra lomasavasava, me ra dau tiko mai nodratou, me ra yalovinaka, me ra dau talairawarawa vei ira na watidra, me kakua kina ni vosa vakacacataki na vosa ni Kalou. Vakarota vei ira tale ga na cauravou me ra yalomatua. Ia ena ka kece ga mo sa ivakarau ena cakacaka vinaka. Me kakua ni cala na nomu ivakavuvuli, mo yaloqaseqase, mo yalosavasava. Mo vosa vakadodonu tiko oqori ena sega ni lewai me ca, me madua kina ko koya sa to tani, ni sa sega na ka ca me dabeitaki kina. Me ra talairawarawa vei ira na nodra turaga ko ira na tamata, me ra cakava na ka kece ga sa vinaka vei ira, ka me ra kakua ni dau vosa tale, ka me ra kakua sara ni butako, me ra vakatakilai ira ni ra sa lomadina ka vinaka. Me ra vakarogo vinakataka na ivakavuvuli ni Kalou na noda iVakabula ena ka kece ga. Ni sa rairai na loloma ni Kalou, o koya sa vu ni bula vei ira kece ga na tamata. A sa vakavulici keda me da biuta na ivalavala sa sega ni vakalotu kei na gagadre ca vakavuravura. Me da ia na ivalavala yalomatua ka yalododonu ka vakalotu e vuravura oqo. Ni da waraka na ka ni veivakalougatataki eda sa nuitaka, kei na nona rairai vakaiukuuku na Kalou levu na noda iVakabula ko Jisu Karisito. O koya ka soli koya ena vukuda, me voli keda mai na ivalavala ca kece ga, me vakasavasavataki keda vua, me da nona tamata talei, ka lomakatakata ena cakacaka vinaka. A veika oqo mo vosataka, ka vakarota, ka vunauci vakabibi sara, me kakua e dua me beci iko. Wase 3. Vakananumi ira me ra dau talairawarawa vei ira sa liu kei ira sa kaukauwa, me ra talairawarawa, me ra vakarau tu me ia na ivalavala kece ga e vinaka. Me ra kakua ni vosa vakacacataka e dua na tamata, me ra kakua ni veiba, me ra yalomalua, me ra sa yalolokumi sara vei ira kece ga na tamata. Ni da sa lialia e liu ko i keda tale ga, eda sa talaidredre, eda sa vakacalai, eda sa dau goleva na gagadre ca kei na marau e vuqa, eda sa lomaca ka vuvu, eda sa vakasisila, eda sa dau veicati vakataki keda. Ia ni sa rairai mai ki vei keda na tamata na yalovinaka kei na yalololoma ni Kalou na noda iVakabula, sa qai vakabulai keda ko koya, sa sega ga ena vuku ni cakacaka dodonu eda sa kitaka, ena vuku ga ni nona loloma, ena isilisili ni sucu tale, kei na ivakavoui ni Yalo Tabu. O koya sa sovaraka vakalevu vei keda ko koya ena vuku i Jisu Karisito na noda iVakabula, me da vakadonui kina ena nona loloma wale ga, ka me da yaco me da itaukei ni bula tawamudu sa vakanuinuitaki. Sa dina na vosa, ia kau sa vinakata mo vakadinadinataka tiko ga na ka oqo, me ra gumatua ni kitaka tiko na ivalavala vinaka ko ira era sa vakabauta na Kalou. Sa vinaka na ka oqo, ka yaga vei ira na tamata. Ia na ka lialia sa dau veiletitaki mo biuta ga, kei na ivola ni kawa, kei na veiba, kei na dau veiletitaka na vunau. Ni sa sega ni yaga oqo, ka sa ka wale sara. A tamata sa dau vakavuli vakatani mo biuta, ni sa vunauci mada e liu vakadua ka vakarua. Ni ko sa kila sa vakacalai, ka sa ivalavala ca ko koya sa vaka kina, ni sa beitaki ko koya vakataki koya. Niu na talai Aritema vei iko, se ko Tikiko, mo gumatua mo lako mai ki vei au ki Nikopoli, niu sa nanuma meu tiko ga kina ena vula i liliwa. Gumatua mo kauti Sina na vunivunau, kei Apolosa, ena nodrau ilakolako, me kakua na ka e yali vei rau. Ia ko ira tale ga na noda me ra vakatavulici, me ra dau kitaka na ivalavala vinaka me vaka na ka sa yaga, me ra kakua ni tawa vua kina. O ira kece ga sa tiko vei au era sa loloma yani vei iko. Au sa loloma vei ira era sa lomani keitou ena vuku ni vakabauta. Me nomudou kece ga na loloma. Emeni. That was awesome.